Хьо Доманское управление вуй? 15 вал вуй? Аш вуй. Аш вуй. Кавия? А? Шамиль. Мохитан. Да, да, курмалой сан. Амин. Командир Ризван вуй, ну. Командир, командир Ахмад. Мой. Дукха. Хазам хет всё равно. Я дӀацӀанбелла гӀали чуьра. Аса дӀаваха хьава йиш йолчу. Имир вара? Вуйш ма. Ача. Мегар ду? Лара чу гой. Лара чу гой. Чу, алхьамдулиллах.